ਲੇਬਰ ਮਾਰਕੀਟ ਇੰਪੈਕਟ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ LMIAs ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬੜੀ ਚਰਚਾ ਵਿੱਚ ਰਹੀ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਪਤਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਵੇਚੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਉੱਤੇ ਟਵੀਕਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਮੁੜ ਤੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ LMIAs ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਹਾਈ ਵੇਜ LMIA ਹੈ, ਮੀਨਿੰਗ ਅਬਵ $36.45 $37 ਦੀ ਵੇਜ ਲਈ ਉਹ ਤਾਂ ਕਦੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੀ ਅਪਡੇਟ ਆਈ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, it showed that it went to 5.9%. So ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ resumes ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਹੈਗਾ ਉਹ resume ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। They're very smart ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ resume ਅਪਲੋਡ ਹੋਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਟੈਕਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਚਲੇਗੀ। They'll be even ਜੇ PR ਵੀ ਹੋਗੇ, ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਵੀ ਹੋਗੇ, and ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਮਿਸਰੈਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਪਰਮਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਲਈ ਹੈ ਜਾਂ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਵੀ ਲਈ ਹੈ, you are still not safe if you're a Canadian citizen. It can come up that you used immigration falsely, you misrepresented, and the only way you would be able to become a PR. So keeping all these things in mind, is it still worth LMIA ni apply karna ya fir PNP ya express entry de rahi tusi suggest karoge? Welcome to this conversation on the Harpreet Singh show. ਅੱਜ ਜਿਸ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਜੀ, ਉਸ ਦੀ ਬੜੀ ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੇਬਰ ਮਾਰਕੀਟ ਇੰਪੈਕਟ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ LMIAs ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬੜੀ ਚਰਚਾ ਵਿੱਚ ਰਹੀ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ। ਸਰਿਆਮ ਇਹ ਪਤਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਵੇਚੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਉੱਤੇ ਟਵੀਕਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਮੁੜ ਤੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ LMIAs ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਕੀ ਹੈ ਮਾਜਰਾ, ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਇਸ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਐਸਪੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਟੱਚ ਕਰ ਰਹੇ ਉਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਨੀਰਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ ਤੋਂ। ਇੱਕ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨੇ, ਆਏ ਬਗਾਏ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਜੋ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸੰਬੰਧੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਨੀਰਾ ਜੀ, ਜੀ ਆਇਆਂ, ਵੈਲਕਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ। LMIAs ਮੁੜ ਤੋਂ ਜੀ ਚਰਚਾ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਵੀ LMIAs ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ। ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਲੇਟੈਸਟ? ਕੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਓਪਨ ਕਰਤਾ ਹੈ LMIA? ਕੀ ਪਹਿਲਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀ? ਕੀ ਹੈ ਐਕਚੁਅਲਿਟੀ? LMIAs ਕਦੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਓਕੇ ਚਲੋ, PR ਸਟ੍ਰੀਮ LMIA ਸਪੋਰਟ ਉਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਲਾਸਟ अर्ਲੀ ਸਪ੍ਰਿੰਗ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਅਦਰ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼, ਹਾਈ ਵੇਜ ਐਂਡ ਲੋ ਵੇਜ LMIAs. ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈ ਵੇਜ LMIA ਹੈ, ਮੀਨਿੰਗ ਅਬਵ $36.45 $37 ਦੀ ਵੇਜ ਲਈ ਉਹ ਤਾਂ ਕਦੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਉਹ ਚੱਲ ਲੋ ਵੇਜ below that, anything below the 37 or ਤੁਸੀਂ only ਉਸ ਏਰੀਆ 'ਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ unemployment rate 6% and lower ਸੀ। So unemployment rate for the last key areas ਸੀਗੇ in Canada, regional areas, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ unemployment rate has always remained below 6%, ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ region ਦੇ ਵਿੱਚ the unemployment rate is more than 6%, you're not eligible to apply for a low wage LMIA. Last month, they hit every 3 months update on there. Every 3 months, we get the unemployment update of what the percentage is in every region. So, ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੀ update ਆਈ ਹੈਗੀ January ਦੇ ਵਿੱਚ, it showed that it went to 5.9%. So that is why low wage LMIA, you're eligible to apply again. ਸੋ ਕਿਹੜੇ ਸੈਕਟਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ LMIA ਲਈ ਹੁਣ ਅਪਰੂਵ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ? ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਕਿ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੋਰ ਕਿਹੜੀ ਫੀਲਡਸ ਹੈਗੀਆਂ? ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, LMIAs ਹਰੇਕ ਸੈਕਟਰ ਤੇ ਅਪਰੂਵ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਐਨੀ ਸੈਕਟਰ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ, ਜਿਹੜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ, ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ, all of those are targeted occupations and targeted ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਹੈ, ਉਸ ਵਰਕਰ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, those are those sectors. So all the sectors still apply ਕਰ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਕੋਈ ਵੀ apply ਕਰ ਸਕਦਾ। The main thing for labor market impact assessment is to say to the government of Canada, look, I've advertised, ਮੈਂ ਇਸ job posting ਲਈ, ਇਸ job ਲਈ advertise ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ at least for 30 days, and I've targeted Canadians and permanent residents, but ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ Canadian ਹੋਵੇ ਜਾਂ PR ਹੋਵੇ। So now I'm availing to the TFW program, Temporary Foreign Worker Program, to hire a foreign national to fill my position. And it is approved karna panda. Okay. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ LMIA ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸੀ, ਪਰ
ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਅਤੇ ਅਪਰੂਵਲ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਸਲੋ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੈਕਲੌਗ ਸਨ, ਫਰਾਡ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸਨ, ਕ੍ਰੈਕਡਾਊਨਸ ਹੋਈਆਂ ਫੇਕ ਜੌਬ ਆਫਰਸ ਉੱਤੇ ਤੇ ਪਾਲਿਸੀ ਟਾਈਟਨਿੰਗ ਹੋਈ 2024-2025 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਹੁਣ ਇਹ ਸਵਾਲ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਕਿ ਕੀ ਚੇਂਜ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਸਟ੍ਰਿਕਟਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੀ ਇੰਪਲੋਇਰ ਆਡਿਟਸ ਵੱਧ ਗਏ ਨੇ, ਕੀ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ? So right now, biggest thing is ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਐਡ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਜੌਬ ਬੈਂਕ ਸਾਈਟ ਇਜ਼ ਅ ਮੈਂਡੇਟਰੀ ਸਾਈਟ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਜੌਬ ਬੈਂਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਰਸਟ 30 days ਤਾਂ ਹੀ 30 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਇਟ ਇਜ਼ ਓਪਨ ਟੂ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਐਂਡ ਪੀਆਰਸ, ਸੋ ਦੇ ਅਪਲਾਈ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਉਹ ਹੈਗੇ ਆ ਕੋਈ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਜੌਬ ਬੈਂਕ ਆ ਨਾਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਫਿਕਲਟ ਕਰਤਾ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਹਾਈ ਵੇਜ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ। ਸੋ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਰ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਬੀਇੰਗ ਪੇਡ $38। ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਜਸਟੀਫਾਈ that? So they are sending out emails to employers, अपनी list of employees though, ਦੱਸੋ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੀ ਵੇਜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ $38 ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਮਲ ਰੇਂਜ ਹੈ $24-25 ਤੁਸੀਂ $38 ਕਿਉਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ? ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਜੌਬ ਬੈਂਕ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼, ਇੱਕ ਤਾਂ ਜੌਬ ਮੈਚਿੰਗ ਕਰਨੀ ਸੀਗੀ, that's been going on. Then they have now opened a feature ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ resumes ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਹੈਗਾ ਉਹ resume ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਸਕਦਾ। They're very smart ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ resume upload ਹੋਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ contact information ਚਲੇਗੀ। So then the employer or the third party has to retain or reject those resumes. Or retain, reject ਉਹਨਾਂ ਦੇ online ਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ। And if I'm rejecting, it says rejected by Mira Agnihotri. So ਇਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ availability ਹੈਗੀ। Reject ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ? Employer ਕਰ ਰਿਹਾ, third party ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ reject? So ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਸੋ ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹਤਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ 15 resumes ਆਏ ਆ, 15 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 11 qualified Canadian PR ਸੀਗੇ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹਾਇਰ ਕੀਤੇ ਗਏ? Before, you could write whatever, do whatever, but ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ contact information, ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹਤਾ applicant 1 ਨੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਜੌਬ ਲੱਭ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ applicant 1 ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਈ ਹੈ ਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਜੌਬ ਲੱਭਿਆ, were you offered this position? So that has happened. And ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ renew ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ 30 days ਦੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, it is now for 15 days. And ਉਹ 15 days ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਤੁਸੀਂ renew ਕਰਦੇ ਹੈ, it goes into pending. Like ਉੱਥੇ strictness ਆ ਗਈ ਹੈ job post ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਕਿਉਂ job post ਕਰ ਰਹੇ, ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ। The other strictness is ਜਿਹੜਾ LMIA ਸਾਡਾ rep portal ਹੈਗਾ, the employer also has to have their portal. So ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਉਹ portal ਹੈਗਾ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹੀ ਦਿਸੇਗਾ ਜੋ ਅਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ clients ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਕੀ ਨਹੀਂ। I'm like, but where's your online login? They don't have it. So ਜਦੋਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਸੀਂ online ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੋਰਟਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਟਰੀਵ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਕੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਕਿਹਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਕਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਹੋਇਆ, ਕੀ ਅਪਰੂਵ ਡਿਸੀਜਨ ਸੀਗੀ। So now the employer is able to see, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ agents, consultants, lawyers, they were applying for LMIAs and employer ਨੂੰ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। So they've streamlined that a little bit, and the employer has to be very smart. ਜਿਹੜੇ employers ਇੱਥੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਆ, please ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ LMI portal, job bank portal, ESDC portal, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਦਿਓ। I don't ask for that login. That's not for me, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ already. That is for you. So what I am doing, he is seeing. Don't give that information to your lawyer or do not give it to your consultant or agent. That is for you. And ਜੇ ਤੁਸੀਂ login password loss ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, to rechange and reset that is impossible. So basically ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਜੀ ਕਿ LMIAs are on the government's radar and ਉਹ strictly monitor ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੇ enforcement ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਨੀਰਜ ਜੀ heavier penalties ਹੈਗੀਆਂ fake ਜਾਂ paid LMIAs ਬਾਰੇ? Heavy penalties, so penalties, those things are happening. ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ luckily, touch wood, my clients are not in this compliance. They rarely get any compliance audits. We keep everything very streamlined. But it can happen. But ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਕਾਫੀ employers ਆਉਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ audit ਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਵੀ ESDC ਤੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ hire ਕੀਤੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ wages this, so have they left the country, have they done this? So audits are happening. On-site visits are happening. There is red flags. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ employer ਤੇ ਕੋਈ red flag ਹੈਗਾ, and ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ internal red flags ਹੁੰਦੇ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ complaint ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, they are following up on that a lot more. ਜਿਹੜੇ questions ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਆ via interview, they are very, very ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ I do still get some LMIs approved without interviews, but ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। I would say 90% of our LMIs were approved without an interview. Now let's say it's only 50%. 50% will give an interview, and interview to ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ eligibility questions ਦੀ email ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Answer this question.
questions, ਫਿਰ ਅਸੀਂ further proceed ਕਰਾਂਗੇ। ਰਾਈਟ। ਸੋ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜੀ ਕੀ LMIAs ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਸਿਲੈਕਟਿਵ ਅਪਰੂਵਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਵਾਕਿਆ 'ਚ ਹੀ ਉਹ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਰਿਫਿਊਜ਼ਲਸ ਕਾਫੀ ਆ ਰਹੀ ਹਨ। ਰਿਫਿਊਜ਼ਲਸ ਉਸ ਸਪੇਸ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ $38 ਕਿਵੇਂ ਆਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੀ ਹਾਈ ਵੇਜ ਹੀ $28 ਜਾਂ $30, so they're being refused on wages, but ਹੁਣ ਤਾਂ low wage ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ ਹੈ। um if you can, ਇੱਕ ਤਾਂ other thing is financial, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ CPA letters ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਲੋਕ ਵੀ ਚਲੋ LMI ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੇ ਅਕਾਊਂਟੈਂਟ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈਟਰ ਲਿਖ ਦੇਣਾ LMI approved. Now they're asking for bank letters. So you have to get a letter from the bank stating this company is hiring a temporary foreign worker in this position for this wage. This employer can afford it. And 99% banks are not writing that letter. They're not writing that letter. So ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ financial support ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਜਿਹੜੀ position ਉਹਨਾਂ ਦੀ annual salary, they are refusing that as well. ਜੀ। ਸੋ 2026 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਕਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਸੈਕਟਰਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਰੀਅਲਿਸਟਿਕ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕਿ ਲੋਕ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਣਗੇ? Again, ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੀ need ਹੈਗੀ ਹੈ, which comes down to construction, comes down to healthcare, it comes to trucking. Trucking ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ different ਹੋ ਗਿਆ because ਕਾਫੀ, I think, ਉੱਥੇ scrutiny ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ because of the accidents, because of the licensing. So all of that is happening now. We are looking at STEM. We're looking at significant benefit. ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਕੋਲੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ skill ਹੈਗਾ, whatever skill they have that we cannot find in Canada. When we look at administrative jobs like supervisor, office supervisor, a bookkeeper, managerial level, retail manager, that is a little bit difficult. What is it difficult ho gaya kyunki it's not impossible, but it is difficult. ਜਿਹੜੇ labor class jobs will be approved ਕਿਉਂਕਿ labor class ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕਮ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਆ, that is like farm workers and stuff, that is very wide open. But farms they ਵੀ ਬਹੁਤ strictness. They have, oh my goodness, like oh my goodness. So I have genuine farmers like like bring in hundreds of people and they're like, what do we do? Like 10% population that we ruin, it ruins it for the 100%, which is very unfortunate. ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪੇਡ LMIA ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਬਹੁਤ ਰਿਸਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜੇਕਰ ਨੀਰਾ ਜੀ ਫੇਕ LMIA ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ PR ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ, ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਸਖਤਾਈ ਕੀ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ? Well, employer ਨੂੰ ਤਾਂ slap on the hand. Okay, what did you do? Why did you do? Maybe a penalty, maybe a fine. And it's extensive investigation and it might be, it's a criminal offense to lie. But jada employee, they get to go home. They'll be, even je PR bhi hoge, citizen bhi hoge, and tusi koi bhi misrepresentation naal apni permanent residency liya ya citizenship bhi liya, you're still not safe if you're a Canadian citizen. It can come up that you used immigration falsely, you misrepresented, and the only way you would be able to become a PR is via this job, this LMIA, and this was a fraudulent job. It was not genuine. You lied. Guess what? You get to go home. Okay. So keeping all these things in mind, is it still worth LMIA ni apply karna ya fir PNP ya express entry de rahi tusi suggest karoge? So jo situation aa gaya, PNP is difficult. Express entry is difficult, and jede bande right now, my clients, you know, the 2026 25 they which expire okay, there's no option, two options. They need an LMIA or they have to go home, right? Jeda workers study te bhi aa rahe, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ approvals ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, visitor ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ visit ਕਰਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, 6 ਸਾਲ ਰਹਿ ਗਏ, what are you doing here, go home. So it is a required, like, honestly, employers they are so quite genuine. We want to help our employees. What do you need? What is it? Because wo actually come kar rahe hain. So jo mera experience hai, jehde actual come kar rahe, yeah, they are deserving because they're contributing. But if it's taking away from my child or a Canadian or a PR, that's not correct because it's still temporary residence. So je apne bacche unemployed baithe hai, appa unemployed baithe hain, how can we give that job away? Canada really needs to take care of its citizens first, of course. And I'm not saying this immigration is my bread and butter, but
find a way, like there is a better way than paying money. And then ਜਿਹੜੀ money ਵੀ like ਮੇਰੇ ਕੱਲ consultation ਹੋਈ ਸੀਗੀ, and I'll tell you LMIA, they're like, if we go LMIA route, ਚਲੋ ਹੁਣ 50 60, I don't even know ਜੋ marketplace ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, I don't know, this is what I hear and whatever you hear is what I hear. But then I said, okay, ਚਲੋ ਉਹ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ $2000 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਟੈਕਸ ਦੇਣੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ PR ਦਾ ਕੋਈ pathway ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. You are stuck at $100,000, $200,000 with nothing in your hand. Why not invest in a business? So ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ managerial experience ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ business experience ਹੈਗਾ, go PNP, the business route, right? Invest in Canada. Let's put that money into your own business. ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਉਹ ਸਮਾਂ ਬਦਲ ਗਿਆ ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ LMIAs ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੜਬੜ ਹੋਈ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਹੁਤ ਚਰਚਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਬਣੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ 'ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਭਾਵੇਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ LMIAs ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ 6% ਜੋ ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਸੈਕਟਰਸ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦ ਸਕੋ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫੇਕ LMIAs ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਇਹ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ. ਸੋ ਦੈਟ ਟਾਈਮ ਇਜ਼ ਗੋਨ ਐਂਡ ਫਾਈਨਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜੀ ਬਾਕੀ ਐਵਨਿਊਜ਼ ਨੇ ਪਰ ਫਾਈਨਲੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪਾਥ ਨੂੰ ਅਜੇ ਵੀ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? Okay, first I want to correct, LMI low wage is open for every sector now. Because unemployment rate has gone below 6%. So har ek sector, yeah, it's gone below. Hospitality is not, sorry, healthcare, education, all of that, because it's a targeted or the thodi ji probability jade hai. My suggestion is the thode kol employer hega that is supporting you, and they are eligible for an LMIA. Je tusi utte kam kar rahe hain, please like start that process now, kyunki kal nu ki band ho jana ki nahi hona we don't know. Agar tusi utte nahi qualify karde, of course PNP jehde international students are, they need 2 years experience, or jinna kol nahi hunda express entry they drop 500 to utte aa rahe hai. Improve upon your English, okay? Maybe tusi kai mere clients have gone home to gain 1 year foreign experience, jide vich it brings them above the 500 points. French ਦੀ ਇੰਨੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ my advice to you ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ French ਸਿੱਖ ਲੈਣੀ ਹੈ, CLB 7 French ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਣਾ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ. ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ English ਦੇ ਵਿੱਚ CLB 7 ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ you speak English, you write English, you understand English, you're not able to obtain a CLB 7 in that, then what? The other option, like French ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ focus ਨਾ ਦਿਓ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ French capability ਹੈਗੀ ਹੈ, try to get the CLB 5. Jada CLB 5 hega, that can extend your work permit without an LMIA. Right? Only do it je tusi if you're able to do it. But meri vargi nahi kar sakdi. I learned French up until grade 12. Until I cannot read and write French to a CLB 7. So be realistic in what and jada tusi har ek banda healthcare ਖੁੱਲ ਗਈ, caregiver ਖੁੱਲ ਗਿਆ, ਇਹ ਖੁੱਲ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਜੰਪ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ programs ਬੰਦ ਹੋਈ ਜਾ ਰਹੇ ਆ. So do not follow the crowd, walk your own path, and the other thing that's going to happen is whatever studies you've done, ਤੁਹਾਡਾ job experience will have to be in those level of studies. So keep focused on that. Stop jumping and following everybody. Do what is best for you. Get your own advice. Actually, there's so much AI out there. You can type in your situation, suggestions come. There's honest consultants and lawyers out there that are telling you the truth. Do your research. If you know English on the computer on karna hunda hai, all of that, I've always educate my clients. Don't trust. Please do some research. Research karo, bilkul, absolutely. ਵੈਲ ਨੀਰਾ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਿਹਾ. ਫਰੈਂਚ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜੇਕਰ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਫਰਗੇਟ ਇਟ, ਐਂਡ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਐਂਗਲ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇਕਰ ਗਾਈਡ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕਿ ਫਰੈਂਚ ਸਿੱਖ ਲਓ ਤਾਂ ਉਸ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਏਗੀ. ਯੂ ਆਰ ਵੈਰੀ ਰਾਈਟ, ਇਹ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈਗਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹ ਉਬਲੀਏ ਬੋਕੂਲਾ ਸ਼ੋਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਕੁਝ. ਇਹ ਤਾਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਜੇ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ, ਤਦ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਇਸ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣ ਲਈ. ਥੈਂਕ ਯੂ. Thank you so much. ਮੈਰਸੀ ਬੋਕੂ. ਸੋ ਫਰੈਂਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ, ਸਿੱਖਣ ਸਾਰੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਨੀਰਾ ਜੀ ਨੇ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੜ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੰਸਲਟੈਂਟਸ ਨੇ, ਮਾੜੇ ਵੀ ਕੰਸਲਟੈਂਟਸ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ. ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਜੀ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਹੋ ਗਈ, LMIA ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਵਰਗਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਪਲੀਜ਼ ਡਿਊ ਡਿਲੀਜੈਂਸ ਵਰਤੋਂ, ਸਹੀ ਕੰਸਲਟੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਗਾਈਡੈਂਸ ਲਓ ਤੇ ਯੈਸ ਜੈਨੂਨ ਹੈਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਪਰ ਪੈਸੇ ਅਜਾਏ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਲੁਟਾ ਨਾ ਦੇਣਾ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਣ ਕੰਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਬੀ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲ। ਇਸ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਰਾਈਟ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਕੰਸਲਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਹੀ ਪਹੁੰਚ ਕਰੋ। ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਨੀਰਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਓ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਇਹ ਵਨ ਵੌਇਸ ਕੈਨੇਡਾ ਨਾਲ ਵੀ ਜੁੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਟਾਕ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਟੂ ਹਰ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਕਰਦਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ, ਇਸ ਆਸ ਨਾਲ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਜਾਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਬਿਹਤਰ ਇਹੀ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਰਾਹ ਦੁਬਾਰਾ ਨਾ ਚੁਣ ਲੈਣਾ, ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਬਾਰਾ ਆਉਣ ਦਾ ਰਸਤਾ ਹੀ ਬੰਦ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਾਈਲਮ ਬਾਰੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਾਹ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ 'ਚੋਂ ਕਈ ਐਸੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਪਛਤਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਇਹ ਦੁਹਰਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਡਿਊ ਡਿਲੀਜੈਂਸ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਕੇ ਸਹੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੈਵ ਅ ਵੰਡਰਫੁਲ ਡੇ।